Leviticus bung 4. Tuplouh khelhnate thillat. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante houpih inla, a kiang uah, Toupan thil hihlouh dinga thu a piakte a bang peuh leng min na hihkhial khain, a bang peuh leng na hih taleh, thaunilh siampu in thil a hihkhelh a mipite tungah a mohpaihna a tunsak leh a thil hihkhelhsa thoihna dingin Toupa kiangah ganhon laka pan bawngtuai gensiatbei khelh thoihna dingin lan hen. Bawng pen kihoupihna biakbuk kongpi bulah Toupa maah a hon kai dia, bawng lutungah a khut a koih dia, Toupa maah huai bawng a gou ding ahi. Thaunilh siampu in bawng sisan bangzah hiam a la dia, kihoupihna biakbuk ah a hon tawi ding hi. Siampu in sisan ah a khut a diah dia, a khenkhat Toupa maah mun siangthou puanzak bulah sagih vei a theh ding ahi. Siampu in Toupa maah kihoupihna biakbuk a gimlim tak maitam kite ah huai sisan bangzah hiam a tat ding ahi. Bawng sisan tengteng kihoupihna biakbuk kongpi kiangah halmang thillat maitam bul ah a sungkhe ding ahi. Khelh thoihna bawng thau tengteng, a sungkua thau leh a gilbom teng leng a la vek dia, a kal nihte leh a phuk chin a om a tuam thau leh a sin a tuam a lam, a kal nihte nangawn toh a suah ding ahi. Lemna thillat kithoihna bawngtal akipan a lak bangin siampu in halmang thillat maitam ah a hal ding ahi. Bawng vunte, a sa tengteng, a lu toh, a khete toh, a sungkuate, a ekte, a bawng pumpi toh giahphual polam mun siang ah vut paihna ah a paih dia, sing tungah a hal ding, vut paihna a hal ding ahi, a chi hi. Israel omkhawm tengteng in a hihkhelh khak ua, mipi mitmuh a sel ahi a, Toupan hihlouh dinga thu a piakte a bang mahmah a hih ua, siamlouh a tan ua, a thil gilou hih uh theihkhiak ahihleh, mipi in khelh thoihna dingin bawngtuai a lan ding ua, kihoupihna biakbuk kong ah a hon kai ding uhi. Upa omkhawmten Toupa maah bawng lutungah a khut uh a koih ding ua, Toupa maah huai bawng goh ding ahi. Thaunilh siampu in kihoupihna biakbuk ah bawng sisan bangzah hiam a hon tawi ding hi. Siampu in huai sisan ah a khutzung a diah dia, puanzak bulah Toupa maah sagih vei a theh ding hi. Sisan pen kihoupihna biakbuk a Toupa maah maitam ki ah tamlou a tat dia, sisan tengteng kihoupihna biakbuk kongpi kiangah nga halmang thillat maitam bulah a sungkhe ding ahi. A thau tengteng a la vek dia, maitam ah a hal ding, huchibangin bawng pen a hih dia, khelh thoihna bawng a hih bang geihin hiai leng hih ding ahi. Huchiin siampu in kilemna a bawl dinga, ngaihdam ahi ding uhi. Huai bawng giahphual pua ah a paipih dia, bawng masa a hal bangin a hal ding hi. Hiai mipi adia khelh thoihna ahi. Vaihawmtu in thil a hihkhelh a, Toupa a Pathian in hihlouh dinga thu a piakte bang pen hiam a hihkhak a, siamlouh a tan a, a thil gilou hih a theih leh a thillat dingin kelpa gensiatbei a hon kai ding ahi. Kel lutung ah a khut a koih dia, Toupa maah halmang thillat a goh zelna uah a gou ding hi. Hiai khelh thoihna ahi. Siampu in khelh thoihna sisan a khutzungin tamlou a la dia, maitam kite ah halmang thillat a tat dia, halmang thillat maitam bul ah a sisan a sungkhe ding hi. A thau tengteng lemna thillat kithoihna thau a hal ding, a hal bangin maitam ah a hal ding ahi. Huchiin khelhna tungthu ah siampu in kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding hi. Vantang laka mi kuamah mahin Toupan hihlouh dinga thu a piakte a bangmah hihkhialin siamlouh na tang taleh, a thil gilou hih a theih leh, a thillat dingin kelnu gensiatbei, a thil hihkhelhsa khelh thoihna dingin a hon kai ding hi. Khelh thoihna lutang ah a khut a koih dia, halmang thillatna mun ah khelh thoihna a gou ding hi. Siampu in a sisan a khutzungin tamlou a la dia, halmang thillat maitam kite ah a tat dia, a sisan tengteng maitam bul ah a sungkhe ding hi. A thau tengteng lemna thillat kithoihna thau a lak bangin a la vek ding hi. Siampu in Toupa adia gimlim dingin maitam ah a hal ding ahi. Huchiin siampu in kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding hi. Khelh thoihna dia a thillat ding belamnou a hon tawi leh a nu gensiatbei a hon tawi ding ahi. Khelh thoihna lutung ah a khut a koih dia, halmang thillat a gohna uah khelhna thoihna dingin a gou ding hi. Siampu in khelhna thoihna sisan a khutzungin tamlou a la dia, halmang thillat maitam kite ah a tat dia, sisan tengteng maitam bul ah a sungkhe ding hi. A thau tengteng belamnou thau lemna thillat kithoihna a lak bangin a la vek ding a, siampu in Toupa adia mei a thillat bangin maitam ah a hal ding ahi. Huchiin siampu in a thil hihkhelhsa tungthu ah kilemna a bawlsak dia, ngaihdam ahi ding hi.